I ni'n gadael y bencampwriaeth mewn llaw am eiliad fach ac i ni'n troi'n golygon nawr at y de. Fel ych chi'n gweld, pob un ar ei gyfrwy, gan mai dyma y bencampwriaeth mewn cyfrwy. Ie, yeah, wy'n credu mae Dyfynia Featherstone Hall wedi gweld pawb yn neud siow fach. A ni'n gweld hi yn yr het werdd, le mae gwyrdd, odi, ni'n gallu gweld e, bwys y palomino na, dyma hi. Um, yn cael golwg agosach arno bawb yn yr llinell fach na. Tipyn o waith pwyso a mesur y gwahanol fridiau ochr yn ochr ei gilydd a falle fan hyn yn gweld y cyfle yndyfe i weld nhw a'r gwahaniaeth ond yn gyfle falle iddi i edrych ar y manylion ola 'na i sicrhau. Ie, odi. A wrth gwrs mae, mae gwaith hi tipyn bach yn fwy caled wedyn ni, achos uh, mae'r uh, cyffyle mor wahanol a mewn llaw, ond wrth gwrs fe welon ni uh, nhw gyd yn mynd mas i wneud sioe fach, ac wrth gwrs mae gofyn bod nhw wedi gwneud sioe fach dda. So wyt ti'n gyffod meddwl am y ceffyl, y patrwn a y performance, ti'n gwybod fel ath e yn y maes yn y gystadleuaeth hyn. Braf gweld y rhai ifanc yn y prif gylch fyd, yn dywi? Odi, odi, odi. Ni wedi gweld digon o bobl ifanc fyd. Lot o bobl ifanc. Mae'r het i ffwrdd. Dewch i ni gael gweld pwy sydd ag un o'r rhai ifanca. Ie, wir. Ie, dyna fe fyd. Ie. Llongyfarchiadau mawr i chi. Eiliad fendigedig i'r enillydd. Ac yn amlwg, yn un poblogaidd iawn yn ôl ymateb yr rheini sydd yn yr eisteddle. O, dyma'r ffefryn bach ti, wrth gwrs, yn dyfe. Fe welon ni hon yn marchogaeth inti. Prynhawn, un prynhawn yn yr wythnos. O, a mi oedd hi'n fendigedig. Oedd hi'n gwbl, gwbl hyderus yn mynd o gwmpas y prif gylch yma. Fe oedd hi. Ar yr inti. sydd yn olygfa sydd ddim mor gyfarwydd i ni. Ie, yeah, a Nero Express yw'r anifail hyn sydd wedi ennill, wedi dod o adran y merlod hela uh, sydd yn cael ei gweithio. Working Hunter Ponies i bobl sy'n dilyn, wrth gwrs. Ie. Yeah. Ag uh, y perchennog yw Dylan Kits. Ond wrth gwrs dim Dylan sydd ar ei gefen e. Dad, siŵr o fod yw Dylan, gobeithio. Fe gewn ni. Dad balch iawn. E bydd e. Fe fydd e. On the ridden working hunter pony, the section champion is A'r beirniad, wrth gwrs, Dyfina Featherstone Ho o Abergele yng Ngogledd Cymru. Nawr yn cyflwyno'r gil wobr i enillydd y dosbarth y cyfrwy ochr. Fel wedes i, fe gaethon ni dipyn o sioe on'd yfe Rob, ti oedd gyda fi yeah. pan o'n i'n gweld cystadleuaeth y cyfrwy inti. Ag mae'n gymdeithas sydd ar dân eisiau dal gafel ar hanes a'r traddodiad yma yeah. o farchogaeth. Odi. A, a marchogaeth sydd ddim mor hawdd â hynny pan wyt ti 'di cyfarwyddo â ffordd arall. Fi'n cofio ti'n gweud yeah. cyhyrau hollol wahanol yn cael eu defnyddio yeah. a dangos sgil yr un fach 'ma oh, di. oedd ar gefen y cyfrwy. O, di wir, oedd hi'n benderfynol beth oedd y poni bachyn yn goffod wneud yn y cylch fawr oedd e ar agor yn gystod, uh, yn gystal yr, yr, yr gystadleuaeth na. Ac uh, fe dalodd i lygad pawb yn dod fe. Arbennig. I believe we have a rider here. I believe it's Sophie. Ond dyma fe, Nero Express i Dylan Kits. Enillydd y poni gweitho, poni hela am gwaith. So have you won this the championship here before? I don't think so, have you? No. So this is a once in a lifetime thing then, is it Sophie? Definitely, definitely. So how long have you been riding? Nitro Express. Heb anghofio'r gil bencampwr wrth gwrs. Wellsbourne Prince Charming, dwi'n meddwl. Poppy Hughes wedyn yn y cyfrwy. Sophie Kitts, welwn ni gynne fach. Sophie, dyna fe, ie. Ond fan hyn nawr wedi symud ymlaen, y gil bencampwriaeth. So, are you going to come back to the Royal Welsh next year? Yes. And are you going to win next year? Yeah. Yeah! That's what we'd like to hear. Felly, dyna ni. Oh. Davina, how do you feel? Mae yna ysbryd arbennig yn perthyn iddi hi yn dos. Oes. Ceffyl yma adran A wrth gwrs, y fam Highland Vanity a'r tad Llanau Tacwi. I adfardd, dwi'n meddwl, Wellsbourne Prince Charming oedd enillydd y dosbarth cyfrwy ochr ac yn mynd ar gil bencampwr dan gyfrwy yn Sioe Frenhinol Cymru 2022. Thank you very, very much. Well, ladies and gentlemen, lap of honour, I think, for the exhibit. As she goes away, and I'm sure she'd like a gallop. Our little exhibit here, Nitro Express. A dyma ni, mae'n bleser i ni ddangos i chi. Dyma enillydd y bencampwriaeth tan gyfrwy, Nitro Express. A Sophie Kitts wrth ei bodd yn arddangos talente Nitro Express o flaen yr eisteddle. Eiddo i Dylan Kitts ac yn amlwg yn llawn balchder.